mwambini akakaka bwanda kukuzinga aliyesa bangesake ayusipinda nakufuna abwele pana zabangesongano wawo atsipita ayutiyemu abwele pana zabangesongano atsipita azipani zose ali ndufulu kubamba songano pena pali pose noti kutsakela naseo ine ndi anthu awa amene ndikuwateteza palimbanga bitsekere kopita nefa ndipomuna ayuka anze kuna kunikisale wanena kuti kwina kuli konse tikafika ine sinimaopa sinimanjenjemera ntchito yanga ndikukuyang'anira na Chinyamata kutenga utenga kwa inu kupita nawo kwa APM kukamufotokosera bwana Anyamata kuvutika mwakuti akapasa lero mapesa ndalama lero akapasa ndamva kuti akuti kuno akupatsani ngongole apo mawa ndizoona wanja ngongole inu ndendi kukupemphani abino iwo kuseka misewa akuti chisaya ni Gangata angalepele kudusa ama mziwa Gangata daima ina Gangata chisaya Anyamata utasekensero Anyamata achita kutimbira mafoni kuti bwerani muzaduse bombana anachita kutituma nesa tadusa bati amen iwa anachita kupanga 15 tani haya kunyamula zinyazi kuzikulu usaka tani iwa amena anatuma wambotoka na wataja kuti bwerani ifatukuza kuti bomba na tajani Abuba ino wakunchichi musavundike ndikonge zinu funa ndikuuzeni kwaune zitini tunahamba usati masewe Abuba onge esi papa sini 2025 wana kudani Oma ni maja wadani Atisaka esi Ibibiwe Atisaka esi usatika sifika basa uchima tukwana Ifete kapika basa mba tukwana Amena aba tukwana banse wandikilezena jefule na amena tukwana bayani banse mfano Ifete tukwana nani banse mfano bayani Amena aba tukwana banse mfano Ndauladi Musa Ifete tukwana nani banse mfano Oma ni manja likudani Oma ni manja likudani Msibuko Sikambeni Agene ndi Saidi Musa kulilongoni mati kunkokwe pati mwombala ni mbanja Sikambeni pantai babana mundilole motamangira ntawi Director of Women maikunjeloni mbalomu mulakulenda zimayana Chala mwamba TBB woye Profesa kapita Taliba woye Ulemu bwana Vice President atu Ulemu bwana Sulemani Ulemu bwana Chitiritiri Ulemu bwana Chisale Ulemu bwana Beta Kumakula nizina mwakupo ndani Komanso aluemba Agreement ulemu wanu Komanso Brenda Saidi ulemu wanu Ndi HC members yonse ulemu wanu
ine bwana sindijenga nthawi pano chifukwa nthawi yakutali. DPP woye! Azimayi onse amene mukuwaona apa. Salu. Muntu amadziwika ndi makaka ake. Moti dandaulo lake awa pamoyo wawo ndi salu. Chachiwiri bwana sina ndizoti azimayi awa akugona ndi njala. Njala yavuta akugona chafufunimba. Tinene sopo watula. Tina chilichonse ndichakwera yekayeka. DPP oye! Ine mawu mbiri ndilibe chifukwa nthawi chifukwa chichata anthu ambiri oti ayankhule zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri peta ombeleni m'manja mayi amenewo. Zikomo. Ndakhamangira nthawi yomwemo bwana mundilole nditane ona boli wemba. Bwerani pano kuona boli wemba. DPP oye! DPP oye! Profesa Tabita Mutharika oye! Olemekezeka bwana Vice President pamodzi ndi atsogoleri wonse malingana ndi nthawi. Bwana Vice President ine ndi wachiwiri woyang'anira masankho ku chipani cha DPP. Kuti yanga masakano kuti ndikitsani anthu akuno ku Mchinji. Kuti kuno kalembera ayamba pa 25 ayamba pa 9 mwezi ukubwerawo. Yeyi amene muli pano aliyense ali ndi udindo kuti mukalembetse mawu nyinji. Mukudziwa inu chaka cha 2020 tinakondera boma lilipo koma voti yanu yomwe yakuma kunyozani nayoni. DPP oye! Voti yanu yomwe yakumapa anthu ndikumakuwuzani kuti boma ndiniti. Voti yanu yomwe akukweza mtengo wa fetereza ndikumakuwuzani kuti boma ndiniti. Yeyi inu anthu akuno ku Mchinji muli ndi udindo woteteza dziko lino. Muli ndi udindo woteteza demokrasi ili mdziko muno. Asakunyozeni chifukwa cha voti yanu. Ndikupempheni tikumbutsane wina ndi nzake tikalembetse mawu nyinji kuti tikavotere Profesa Tabita Mutharika. DPP oye! Alingana ndi nthawi ndikutokozani bwana Vice President pamodzi ndi atsogoleri nonse. DPP oye! Zikomo kwambiri. Panthawi ino bwana mundilole nditane mayi Brenda Lwani Mbolomo. Musunge nthawi. Chala mwamba uku. Mukangewo kushala mwamba sibambo mwakhala kusimulu kweza. Mumalima asimulino. Chala mwamba. DPP waye! Profesa Tabita Mutharika waye! Profesa Gertrude Mutharika waye! Alfred Kangata VP waye! Bwana Chisale waye! Bwana Suleiman Organize waye! Chikilikili waye! Mwani waye! Tingalule yani sangalule! Kumchini tingalule yani sangalule! Pana kufuna kutinelemo saona za kazi waka yetu! Tikakijilipa tumsende lima ni mchinji tu! Jilipa tumsende lima ni mchinji tu! Ile ni yoto kwa mkono kwa maimira na Istanbul. Amene. Amene. Amene wakatoka mchinji tu. Ubako unukamelo ule wati. Tukuna kukuza kusowa na antu hapo mchinji. Inu kumchinji kuna lima dalile ulimi. Uwe na wanena pagala kulima mamu makupo wane afera mtumba. Wanena watifona ya MCP. Federeza.
Banthawi yako profesa timakula 18,500. Ufika muti wose ulandira anthu awiri makubwa ni mana yokwira ashabwera boma lakani pasa akabuka ndika ndiyo basenuko kwa na ngoswe Pando shuka ni makula sagani fifi. Leo chani mtango kumchi. Habida wale. Kuna nikaliduka kuna yufla ni makula sagani kwa. Leo na sisi stewa. Leo